Ah, tur-tur, yuk. Iyâ. Tur-tur biji, iyâ. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Itu apa, saudara? Akoris. Bâbânnè sabbhân la marè majâr, pajhâk. Abu. Tèntèn lu. Bisa piocol ya. Hah? Bânnè nomor berapa? Apa iyâ daftar nomor berapa? Si, si, si. Ka bârâ' pagghun jârèya. Tambun. Bo, bo, bo. La arapa jâ' dâ' iyâ? Din Baharam bhâi ta' èosong, bhâi. Namanya tenda, anu, timbul. Iyâ, tara amar bisa. Anu, karèng mana bâdâ ngongkèng, jâ. Ya, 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 ya. Sapan bân ngalajeng tinggal tengah, Bu. Iyâ, bener. Mamat, Mat. Bâdâ paghâr, bâdâ paghâr. Kenceng, Mat. Ya, Mat. Sur. Wah, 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 awas, awas, awas. Ilong potè. Nah, ilong potè. Ta' tagong kocong. Tapi ini syuting hedon. Alhamdulillah. Andi Indul Latif. Kades Bicorong. Alajân sapè dâri bârâ' asli pangèran Kalèbun Kodi. Gul. Bu, bâdâ, Gul. Orèng kami nimbun, Gul. Nimbun, sapa nimbun, Bun? Orèng roman lo, Gul. Kok ta' roman? Dhâddhi mon bâdâ parlo, Gul, ta' nyellep, Gul. Pamellia Lima Jaya mon lo. Ah, orèng kubuan ta'.